L'insouciant ruisseau qui va en nous. Le sommeil est un mystère et, en tant que tel, il touche la mort d'un côté et l'amour de l'autre. Il fleurit au-dessus de ces deux abîmes, et le vent parfois le fait trembler. Enfant, j'avais coutume certaines nuits d'appeler mes parents. La mère venait, depuis toujours en chemin, et son visage penchait sur moi la lueur d'un sourire. Ce temps est clos désormais. Quelque chose m'en est resté, un peu de cire sur les paupières, un seau qui ne sera lavé qu'au dernier jour, lorsqu'enfin je m'éveillerai. L'enfant que j'étais alors ne craignait pas la brusquerie du désir, qui pose des questions excédant toute réponse possible. Avec la belle ingratitude de mes 5 ans, je congédiai la mère, en lui disant « ce n'est pas toi que je veux ». Et bien sûr, lorsque le père arrivait ensommeillé et me demandant ce que je voulais, je répondais « rien ». Je ne veux rien. L'enfant ignore tout des forces qu'il épuise, et de celles bien plus considérables qu'il donne à profusion. Il ne sait à vrai dire rien de l'enfance puisque celle-ci n'arrivera que bien plus tard. Lorsque l'adulte, délaissant par grâce l'inutilité d'un travail, d'un nom propre, entreprendra ce lent retour de l'âme en ces terres, la vie enfin, telle qu'en elle-même, oisive et patiente, abondante et mortelle. Au bout du compte, la mort, si tard qu'elle vienne, fera un croc en jambe à un écolier. Mais il aura fallu auparavant se faire attentif. Éviter la moindre distraction, recueillir sa voix dans une nuit secrète, afin d'épurer sa clarté, d'inventer son chant. Donner à sa parole la souveraineté des rivières, filant sans trêve jusqu'au silence surabondant pour s'y jeter et s'y perdre, retrouvant là et là seulement d'autres paroles, mêlant leurs eaux aux siennes, là dans les grandes profondeurs. Patience. Silence. Ces vertus n'empêchaient pas la vie de s'envoler dans un semblant d'abandon. Ainsi parfois la nuit commençait avec le jour, et plus personne à appeler, à qui délivrer cette parole toujours vraie, de plus en plus vraie, rien. Je ne veux rien. Comme tout un chacun, je m'en remettais alors aux jours qui passent. Le voyageur sait qu'il ne doit faire preuve d'aucune hâte, d'aucune impatience. Le terme du chemin reculerait devant un pas trop pressé, trop bruyant. Il va sans craindre les pluies, sans souci d'un ciel immuable, orageux. Il sait devoir compter encore plusieurs hivers avant la certitude des fruits. Il va et la paix est déjà dans l'attente qu'il en a. Je faisais donc n'importe quoi, je passais le temps. Petits travaux, petites études. D'un long commerce avec les penseurs, je ne retenais que cette image voilée de diamantaires aux lèvres blanches, aux ongles minutieux, taillant dans leur cœur vitrifié par l'éclair quelques facettes d'eau très froide. De quoi écrire un vain traité des passions de l'âme. Kant, Spinoza et Kierkegaard donnaient leur nom à des arbres esselés, entêtés sur un sol aride et pentu. L'amour de la philosophie était un amour noir, aussi noir qu'un ciel d'été. Plus tard, contemplant la blessure orangée du rouge-gorge, regardant les narcisses s'ouvrir dans la blancheur du feu, je comprenais enfin ce que je n'avais fait que lire, que les anges coulent de source, que la pensée vraie n'avait pas cessé de m'accompagner, qu'elle ne demandait que l'hospitalité de mes songes, que la moitié de mon ombre, que l'aile d'une seconde. Quel était ce jour ? J'écoutais le vent chanter a cappella dans le clavecin brisé des roseaux. Mon regard allait des arbres aux rivières, des rivières aux nuages, une alouette dans le midi du ciel. Au plus tremblé de son vol, tranchait d'un seul cri les anciennes querelles des maîtres, résolvant le problème de l'union de l'âme et du corps. Enfin, je pouvais vivre et écrire. Rien jamais ne serait acquis. Mais du moins je renouais avec cette liberté profonde et courtoise, transmise par mes parents, par-delà la fatigue des nuits interrompues et des jours incertains. Aucun savoir ne peut résoudre l'étonnement de notre vie. Aucune illusoire maîtrise ne peut détourner le cours de l'insouciant ruisseau, qui va en nous et ne sait où il va, accédant à des instincts en friche, bouleversant des terres sans âge, dont le soulèvement se confond alors avec la douleur qui nous en vient, insupportable, radieuse. Ainsi avais-je appris ma leçon, oubliant tout le reste qui méritait d'être oublié et que les écoles infligent aux enfants assombris.
leçon ancestrale, coutume venue de la nuit des temps. Attendre infiniment, mais sans rien attendre de personne. Inventer dans le silence d'une rêverie mes propres contemporains. Cette franchise d'une étoile, cette pure mélodie d'un feuillage, cet atome de lumière sur le mur. Couper et tailler les plus souples branches de l'âme, puis les confier au quatuor de l'air, du feu, de la terre et de l'eau, afin que toutes choses viennent en moi éprouver leur résonance, dans l'anonymat de mon nom, dans l'oubli de toute appartenance. Regarder se lever l'arc-en-ciel sur la page rafraîchie, par l'ondée d'une absence. Et surtout fuir la persuasion des raisons, la douceur des consolations, la bienveillance des maîtres. Ne servir que ce maître mot, l'amour. Ce gueux, ce mendiant, cette aurore qui gagne en nous comme un incendie. De proche en proche, embrasant la forêt endormie dans l'arrière-pays de nos pensées. Là où nous ne savons plus, là où nous arpentons, dans la dissolution de tout repère, une vie crue, sauvage et d'un seul tenant. Reconnaître cette allure gauche qui est la sienne, à tenir dans le creux de ses mots une rose d'eau vive, et à trébucher souvent sur le chemin inégal. Sans jamais rien en perdre, entendre la lenteur de son pas comme elle est nécessaire. Comme folle serait l'impatience.